Yn gyntaf, ar am. Helo, symau, Jerry Hunter dwi. A Richard Jones ydw i, a croeso i gyfres 3 o bodlediad Yr Hen Iaith. Podlediad lle mae'r Americanwr o Cincinnati, Ohio yn ceisio addysgu rhywfaint ar Gymro o ben mynydd Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth i iaith ei hun. Cofiwch bod ni wastad ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Dyn ni ar gael ar YouTube hefyd, lle mae yna bobl dewr yn dewis yn gwylio ni, a dyn ni ar gael yn gynta, Jerry... Ar am. Ar am. Reit, cyn bod ni'n neidio fewn i'r gyfres newydd, cwpl o bethau, felly yn gynta, ar gychwyn bob cyfres newydd, da ni'n atgoffa bobl be di'r gerddoriaeth, a Jerry, mae yna fas arbennig o dda ar y gerddoriaeth yma. Be di o? Diolch yn fawr. Wel, dwi'n drums ddim yn ddrwg chwaith, Richard. Ia, chdi a fi am raw Dave yn recordio yn ei seler yn Llundain yn y 90au, ynddo? Rhyw gan, dim ond, nath o ddyweddu fel can Saesneg, oedd band Dave y chwarae. Ond y ddiweddar, ddol dwi iawn bod sy'n hwnna, achos y ddiweddar iawn, mae Dave wedi cael hyd i dapt, o hen, album coll, nath o'n recordio chdi a fi, Dave, a Pete Bryan o'r band Ian Rush o'r Wythgrig, felly hwrach fydd y album coll cyfa o'r cyfnod yna, y math o gerddoriaeth yn dod allan cyn hir. Yn wahanol iawn i gynnwys Yr Hen Iaith. Ydy Cymru'n barod am hynna? Reit, oce, dyna'r gerddoriaeth. Yr ail beth i ddeud ydy, diolch i bobl yn dech, da ni wedi, ers diwedd cyfres 2, da ni wedi rhyddhau cyfres arbennig ar gyfer rheini oedd yn gwneud lefel A mae'r ymateb da ni wedi gael wedi bod yn hyfryd. Felly, Jerry, ti eisiau deud rhywbeth am hynna? Wel, hollol na, yn union, dyn ni'n mynd i bod yn sicr o gwbl yma. Dyn ni wedi creu a darlledu cyfres lefel A'r Hen Iaith, fel ti newydd ddeud, a diolch i bartneriaeth a'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol a Llyfrgell Genedlaethol Cymru, Cabac, ac mae wedi bod yn llwyddiant mawr ac gobeithio fydd pobl yn parhau i elwa yn ystod y blynyddoedd ddaw, cyn bella bod y maes llafur yn aros yr un fath, wrth gwrs. A by rhaid i ni wneud yn tygau rhyw dro, hefyd, sa'n anwyl, ta? Mi oedd hynny'n fwriad gyda ni, ond mi oedd Cabac wrthi'n newid maes llafur tygau, felly ddim amhosib gwybod, ond cyn hir fydd y bosib gwneud, achos mae'n dod allan yn fuan, dwi'n meddwl, maes llafur tygau ar un newydd, felly, hwrach. Gret, wel, allwn ni gwyliwch y gofod. A'r un peth arall i ddweud, jyst o ran coeddiadau, ydy, os da chi'n digwydd bod yn Ohio yn canol mis Gorffennaf, dwi'n meddwl bod y podlediad byw cyfrwng Cymraeg cynta yn mynd i gael ei recordio. Lle da ni'n mynd, Jerry? Deitha fi. Coleg Rio Grande yn ne ddwyrain Ohio. Mae cynhadledd naswch, Cymdeithas Americanaidd ar gyfer astudio hanes a diwylliant a llenyddiaeth Cymru. Ac dyn ni'n cael gwahoddiad i recordio Pennod o flaen cynulleidfa fyw fyna yn y gynhadledd honno yn Ohio ganol mis Gorffennaf. Felly, ti'n mo, gobeithio nawn ni weld rai hwnna chi. Sori, mae hyn mor od. Dyna fo. Reit, oce. Reit, cyfres 3, Jerry, be da ni'n mynd i wneud? Wel na fo, na ni ddechrau cyfres 3 yn y ber hon, trwy gydio mewn ffordd ym Pennod ola, cyfres 2 ynddo. Os ti'n gallu cofio mor bell yn ola heddiw, Richard, y Pennod ola honno, oedden ni'n trafod drych y prif oesoedd gan Theophilus Evans. Yr argraffiad a graffwyd yn y flwyddyn 1740, felly dyn ni'n dechrau o gwmpas y flwyddyn honno, diwedd y 1730 yn y ffordd. Ac os ydych chi'n meddwl, mi oedd drych y prif oesoedd yn ffordd dda orffen y gyfres honno, achos gyda'r llyfr hwnnw, mi lwyddodd Theophilus Evans i gyflwyno fersiwn newydd o'r ffug hanes am yr hen Gymru
hynny yw ail becynnu traddodiad canoloesol Brit y Brenhinoedd ac yn y blaen, a'i droi yn glasur poblogaidd a gyfer oes newydd yna, felly mae'n gerrig filltir bwysig o ran haneslwydd Gymraeg. Ond, hefyd mi oedd Theophilus Evans yn offuriad yn yr eglwys Loegr, oedd yn offuriad ceidwadol iawn, fel nifer o'n llenorion yn y cyfnod hwnnw, fel Ellis Wyn ac yn y blaen. Ac mae'n gofnod i fod o wedi mynd ati i rwystro gyrfa eglwysig dyn ifanc o'r enw William Williams. O rwle o'r enw Pantycelyn yn da. Felly dyna'r ddolen gydio rhwng diwedd y cyfres 2 a dechrau'r gyfres newydd hon, achos dyn ni am ddechrau heddiw trwy sôn am y Diwygiad Methodistaidd ac effaith y Diwygiad Methodistaidd ar y lenyddiaeth Gymraeg sydd yn bwnc anferthol mewn ffordd. Felly rhyw fath o gerrig filltir sy'n dechrau cyfnod newydd yn hanes llenyddiaeth Gymraeg gyda'r Diwygiad ynddo. Gret, oce. So, da ni'n fras yng nghanol y 19fed ganrif, yn cweit hanner ffordd, ond yn fras adeg yna. Reit, so be da ni angen wybod? Be da ni angen wybod am y 1730au? Ie, wel, yn gyntaf lle a dyn ni'n cael bwynt ar grefydd heddiw, achos mae dylanwad y mudiadau crefyddol mor bwysig yna. Na ni drafod pethau eraill, pidwch ffoni, nid crefydd yw popeth, na ni drafod pethau sydd yn wahanol iawn mewn cwbl o benodau, pidwch y ffoni. Ond, ie, yn gyntaf, dyn ni'n trafod imneilltuaeth yn gyffredinol. Mae bwysig cofio bod yna fudiadau imneilltuol eraill, yr anabynwyr oedd wrthi, mi fi Morgan Llwyd gan fynd nôl i gyfres 2 eto, mi fi Morgan Llwyd yn helpu'n sefydlu eglwys anabynol gyntaf Cymru yn Llanfachas ac yn y blaen. Felly, fydd yr anabynwyr a bodyddwyr ac eraill ati o ran imneilltuwyr, ond dyn ni am ganolbwyntio ar y Methodistiaid heddiw, mwyn dechrau trafod gwaith William Williams Pantycelyn ac yn y blaen. Felly, mae'r pwnc yma, mae'n ddiddorol am sawl reswm. Mae'n ffordd i ystyried y berthynas rhwng Cymru a Lloegr, achos mi ddechreuodd Methodistiaeth yn Lloegr, gyda'r y clwb sanctaidd, oedd y Holy Club yn Rhydychen, lle oedd John Wesley yn gymrawd yn coleg Lincoln, sy'n cofio'n iawn yn Rhydychen, ynddo? A wedyn oedd John Wesley a'i frawd Charles a George Whitfield, y Saeson yna oedd sylfaenwyr Methodistiaeth, fel ffordd newydd o ddoli. Felly mae'n ddiddorol, ac oedden nhw wrth gwrs yn trafod rhyw rôl newydd neu method newydd, felly daeth y gair Methodistiaeth neu Methodist yn Saesneg fel ffordd o'i gwawdio, fel sy'n digwydd yn aml, fel y crynwyr yn ffordd o wawdio rhai, a wedyn y bobl eu hunain yn mabwysiadu'r labol. Felly, i raddau, oedden nhw'n yn amlwg yn grefyddol iawn, oedden nhw am buro eglwys Loegr i ddechrau, nid torri i ffwrdd y nod, ond gwella fel y Puritaniaid gynt i ryw raddau, nath y Puritaniaid, wrth gwrs, dorri i ffwrdd, ond purodd i fewn yr eglwys, fel yr oedd Protestaniaeth yn ei hanfod yn ffordd o buro'r eglwys sefydlog ar y dechrau. Mi ddyn nhw'n ympridio, yn ddwys, yn ceisio ymwrthod a phethau bydol, ymwrthod a phleserau'r byd ac yn y blaen, rhywbeth o felly de. Hefyd, mae'n rhywbeth eitha diddorol de, dwi wedi crybwyll George Whitfield de, un o'r sylfaenwyr yna'n Lloegr, efo'r clwb sanctaidd yn Rhydychen. Ond mi aeth George Whitfield draw i America fel rhan o brosiect Oglethorpe i sefydlu cymuned utopaidd mewn trefedigaeth Brydeinig yn America, yn Georgia. Ac maes o law fysa George Whitfield yn cael ei ystyried yn dad ysbrydol yr Unol Daleithiau pan fysa'r lad ohono yn cael ei sefydlu lle. A mi oedd y gysylltiad rhwng Whitfield a'r arweinwyr Methodistaidd cynnar yng Nghymru. Dwi yna meddwl bod George Whitfield yn ddyn drwg iawn, dwi wedi sgwennu nofel gyfan ar O'n i'n mynd i ddweud, ti wedi sgwennu, atgoffa ni o teitl o nofel, dwi wedi darllen ni, Jerry. Savannah, ia. Savannah, Georgia. Mae o'n ddyn drwg yn y cefndir yna i gyd yn dydi yn y nofel hwnna. Ydy, achos i fod o'n meddwl bod caethwasiaeth yn beth drwg, eto, mi oedd ati i newid cyfreithiau Georgia i ganiatáu ceithwasiaeth iddo fo gael elwen bersonol lle de. Felly be bynnag. Ond, beth sy'n bwysig yw, pan ddechreuodd y Diwygiad Methodistaidd gydio yng Nghymru, ganol y 1730au, mi oedd y mudiad crefyddol hwnnw eisoes yn troi'n fudiad traws-Atlantic ynde. Felly pan oedd Cymru yn mynd yn rhan o'r bwrlwm Methodistaidd, mi ddyn nhw'n ymuno â mudiad oedd wrthi yn droi'n fudiad traws-Atlantic hefyd. So mae'n ddiddorol yn y berthynas rhwng Cymru a'r byd y tu allan i Gymru. Mae gen ti, o safbwynt
rwy'n fel fi sy'n ymddiddori mewn gwleidyddiaeth cyfnod diweddarach, yn yw, beth sy'n haro i ynglyn â hyn, a be di o ran yr arwydd o cad mawr ydy, mae Cymreictod yn bendant erbyn diwedd y 4eg ganrif ar 15, ond cyn hynna, mewn difri, yn cael ei gysylltu, yn bron yn gyfan gwbl o angydffurfiaeth crefyddol. Mae yna ddyfyniad yr ola gen Gladstone, dwi'n meddwl, yn dweud na, the non-conformists are the people of Wales. Mae'r hafaliad yna yn llwyr, yn gyfan gwbl. A wedyn y peth arall sydd yn haro ydy, dwi bod yn darllen dipyn yn ddiweddar am resym eraill am diwygiad 1914-15, a mae'r diwygiad yna'n y 1730au. Mae gen ti gyfres o ddiwygiadau crefyddol boed yn lleol neu'n genedlaethol, sy'n para wedyn hyd at dechrau'r 20fed ganrif. So mae hwn yn dalp ofnadwy o bwysig o hanes y Gymru gyfoes, bod Cymru bellach yn y rhan mwyaf digrefydd o'r wladwriaeth hon. Ond, peth cymharol i wedrar ydy hynna. Diddorol, yn union, mae hynny mor diddorol, ac i wedi eto, mae'n gysylltiad fyna gyda'r wedd draws Atlantic, achos mi oedd George Whitfield wedi esgor oedd yn cael ei alw yn America, The Great Awakening, diwygiad mawr, ac yn y gyfres o ddiwygiadau fyna hefyd. A rhyw berthynas, nawn ni drafod hyn yn Ohio, mis Gorffennaf, rhwng diwylliant Cymraeg America a'r wlad yma. Ond hefyd, o ran y gysylltiad rhwng imneilltuaeth a hunaniaeth Gymreig, fel ti newydd egluro da. Mae llenyddiaeth Gymraeg yn ganolog ac mae testunau llenyddol sydd wedi goroesi yn dystio ni hynna. Dim dechrau yn ôl gyda Morgan Llwyd yn yr ganrif 15 ac ymlaen. Ond wan, dyn ni am drafod yn y benod hon a benod nesa dechrau o ddifri y cyfnod hwnnw pan mae imneilltuaeth yn mynd yn rym anferthol, efo momentum anhygol tu ôl fo yng Nghymru. Felly dyna beth ni am drafod yn union. Felly mae'n bwysig iawn, ac mae'n bwysig iawn o safbwynt llenyddiaeth Gymraeg. Ond eto, mae'n bwysig pwysleisio ar y dechrau diwygiad oddi fewn i'r eglwys sefydlog, oddi fewn i eglwys Loegr oddo, ynda. Mae'n bwysig iawn. A dim ond wedyn, jyst i neidio ymlaen yn y stori, ond dim ond o 1811, os dwi'n cofio'n iawn, yma y Methodistiaeth Calfinaidd yn ymneilltuo o'r eglwys, os dwi'n cofio'n iawn. Yn ffurfiol. Yn ffurfiol, felly. So mae yna... Anabynwyr a bydyddwyr yn barod hollol. Ond fel ti'n gwybod, Jerry, ges i fy magu'n Fethodist Calfinaidd. Felly hwnna dyn yn pwysig, de. Dyna ti. Cilni enwadol bod fi ddim yn twyllu drws capel. Mae'n lawr y gallu ddeud am hynna, felly joc hefyd. Ond ni mynd at y llenyddiaeth, ond yn gyntaf trwy'r hanes. Achos fel ti'n dweud, mae Cymru yn wlad mor angrefyddol bellach. Mae cynlleiad o bobl yng Nghymru yn mynd i eglwys neu gapel ynddo. A di pobl ddim yn gwybod beth di ystyr y peth yma bellach. A dwi'n eisiau mynd i fenylion, ond o ran hanfodion y Methodistiaid cynnar, oedden nhw'n rhoi pwyslais mawr o'r ffydd, bod ffydd yn ganolog, bod ffydd yn unig yn cyfiawnhau cred y Cristion, a hefyd bod ffydd yn creu sancteiddrwydd mewn ffordd, tu fewn a tu allan ynddo, ran tu fewn yn y golyn ar hyn mae'n neud y tu allan. A hefyd, oedd yn credu bod pawb, beth o'r ymateb, pawb yn farw oherwydd pechod ynddo mewn ffordd. Felly math yno o beth oedd rhoi syniadau cynnar. Ond dyna ni. Felly, o ran dilla, mae hynny'n bwysig iawn pan ni'n ddod at Gymru ynddo. Mi oedden nhw, i bod nhw wedi aros yn yr eglwys sefydlog ar y dechrau, eto doedden nhw ddim yn hoffi dilyn y llyfr gweddi cyffredin, fatha llawlyfr neu sylfaeni gwasanaeth yr eglwys. Oedden nhw'n pregethu mewn dillu gwahanol, felly doedden ddim croeso, oedden nhw'n pregethu yn yr eglwys. Y rhai oedd yn offuriaid, a doedden nhw gyd ddim wedi trwyddedu fel offuriaid chwaith. Felly yn y diedd i gyfarfod mewn cartrefi pobl, mi oedd i gelinion yn yr eglwys a'r Cymru yn ei plydd, yn lladd nhw, galw nhw yn dwlwth y sgubor, pobl ar y sgubor, gan bod nhw'n cynnal cyfarfodydd pregethu mewn sgubordau. Oedden nhw'n pregethu tu allan, pan ni'n ddod at diwygiad yng Nghymru. Mae yna stori enwog am Howell Harris, un o'r arweinwyr Cymraeg cynta, yn pregethu ar garreg tu allan i eglwys y plwy yn rhyd y clafft yng Ngwynedd yn
1741 ac yn y blaen. Felly, pyrgethu'n yr awr agored, mynd ati i ddyngelaidd i gael at y bobl lle bynnag oedden nhw, a denu bobl at nhw. Felly, mae hynny'n bwysig iawn iawn. Wan ta, pan dyn ni'n sôn am y Methodistiaid cynnar, dyn ni wedi enwi cwbl hwnnw, a rai yng Nghymru lle, i ddechrau, mae yna ddau beth amdano nhw, a na ni mond enwi tri, rai pwysica'n fy marn ni, Howell Harris, Daniel Roland, a William Williams Pantycelyn, sy'n ofnadwy bwysig gan bod ni'n trafod llenyddiaeth Gymreig yn anad pob dim fy marn lle. Mae'n bwysig cofio bod y tri yma, mi oedden nhw i gyd yn ddynion yfanc ar y pryd, ar y dechrau, ac yn ddynion ifanc gafodd drowedigaeth, iawn? Felly mae pob un wedi profi trowedigaeth. Wrth gwrs, mae'n y draddodiad Cristnogol hir, sy'n meddwl am Saul neu Paul yn y Beibl yn profi trowedigaeth ar y ffordd i Ddamascus ac yn y blaen. Ac wrth gwrs, mae'n lot o waith anthropolegol o ran sut beth yw trowedigaeth, sut mae'r unigolyn yn dehongli'r profiad hwnnw. Mae'n lawer y gellir ddim. Mae'n bwysig iawn bod pob un o'r unigolyn wedi cael trowedigaeth rhyw profiad personol dwys oedd yn newid i feddwl a'i ffordd o synio am grefydd a pethau ysbrydol. Felly, fe'n bwysig. Ac oedd ifanc iawn. Mi oedd Howell Harris, Daniel Rollins, oedden nhw'n ei geiniau cynnar rhyw 11 oed, 12 oed, a Pantycelyn yn ei arddegau hwyr ynddo. Felly, mae'n bwysig dychmygu y dynion ifanc egnïol wedi profi rhywbeth personol dwys a mynd ati i wneud rhywbeth amdano fo. Felly, mae'n bwysig iawn iawn. Just o ran un peth, Jerry, o ran y gymdeithas oedden nhw'n... I ba radda fydda Cymru wedi bod yn wlad llythrennog ar y pryd yma? So, oedden nhw'n... I ba fath o gymdeithas oedden nhw'n ceisio projectio y negeseuon yma? Wel, mae hynna yn bwynt pwysig iawn iawn. Mi oedden nhw'n llythrennog. Mi oedd y dynion hyn i gyd... dyn nhw'n perthyn ar werin dlawd, dyn nhw gyd yn hwyrach beth sy'n alw heddiw yn ddosbarth canol neu bod fwy cywir yn pobl o foddion yn da. Gyd bobl o foddion. Mi oedd Williams Pantycelyn yn fab i ffarmwr cefnog iawn. Mi oedd y lleill mi oedd Daniel Rollins yn fab i offuriad yr eglwys. Mi oedd Howell Harris yn fab i grefftwr. Oedd ei frawd yn gweithio yn y bathu brenhinol yn Llundain. Oedden nhw i gyd i cael addysg. Nid addysg prifysgol, ond addysg. Mi oedd Howell Harris a Pantycelyn wedi bod yn athro yn athrofa, fath o goleg athrofa, llwyd ac yn y blaen. So oedden nhw wedi cael addysg, oedden nhw'n llythrennog iawn. Ond hefyd, mi oedd un arall hwyrach na'i grybwyll gan bod ti wedi gofyn y cwestiwn. Dyn a oedd yn yr eglwys, curen yr eglwys, ond oedd yn gefnogol iawn y Methodistiaid yn gynnar iawn, sef Griffith Jones, Llanddowr da. A fo ddechreuodd yr ysgolion cylchinol na, ysgolion cynnar, gan ddechrau 1737 yng nghanol y cyfnod yn sôn amdano fo. Ond dyn ni gwir, oedd Griffith Jones wedi dechrau'r syniad am yr ysgolion cyn hynny, mewn ffordd, hwyrach cyn i Howell Harris gael ei drowedigaeth yn 1735 ynddo. Felly, ac... So Mae yna wahaniaeth diddorol fan hyn, felly o ran, da ni wedi crybwyll yn yr ail gyfres, gymaint o'r bobl yma oedd wedi mynd o Gymru i'r Rydychen, wedi cael yr addysg arbenigol dyniaethol yna, wedyn wedi... So, da ni'n siarad am ddosbarth ychydig yn wahanol, ddim cweit mor... Yn fwy cefnog na'r lliaws mwyaf tlawd, ond ddim yn cysylltu efo'r uchelwyr os lici di, neu olion yr uchelwyr. A addysg yng Nghymru yn ytrach na tu allan i Gymru yn aml iawn, ie? Wel, hollol. Hynny yw, nawn ni gwrdd ag ambell un a gafodd addysg mewn Prifysgol yn Lloegr, ond ys o'n rhaid wedi haddysgu yng Nghymru yn gweithio trwy'r Gymraeg, a bod yna beth o Saesneg gen nhw hefyd. Ond ie, mi oedd yr dyn ni trafod yn ôl yn yr ail gyfres, cerrig milltir pwysig o ran twf llythrenedd yng Nghymru yn ôl yn yr 19 cyfuniad o bethau fel y Diwygiad Protestannaidd yn rhoi mwy o bwyslais ar ddall yn y Beibl, wedyn Testament Newydd Cymraeg 1567, Beibl William Morgan 1588, Beibl bach 1630 oedd yn haws i brynu ac yn y blaen. Y hyn i gyd yn bwysig, ond gyda'r ysgolion yma gan Griffith Jones, oedd yn gysylltiedig yr Methodistiaid, dyn ni'n gweld twf llythrenedd. Mae'n cyrraedd lefel arall yn ystod hanner cyntaf ydyn nhw. Mae llythrenedd awerin
dlawd yn cyrraedd lefel arall. Ac hefyd wrth gwrs, mi oedd yr holl ysgolion yn creu awydd am, rhagor o argraffiadau'r Beibl, wedi gweld argraffiadau newydd o'r Beibl Cymraeg. Felly mae'n holl bwysig, llythrennedd yn sicr, mi oedden nhw'n... Mi ddor o'r Methodistiaeth gynnar yng Nghymru, achos mae bwyslais mawr ar y cyfrwng llafar, a'r bregethu. Ac na ni drafod hyn, dim yn cynnig fynd y gyflod y benod yma o ran amser y penod nesaf, bod ni'n sôn fanylach am waith Pantycelyn, thema'r llais yn galw. Mae'n amlwg iawn yn ymuno Williams Pantycelyn, ac ydyn gallu gysylltu hynna efo pwysigrwydd y pregethwr lle de. Mi oedd Howell Harris a Daniel Rowlands a Pantycelyn yn teithio ledled Cymru ac yn pregethu ynde, felly crefft a pregethwr llafar. Ond eto, mi oedden nhw'n llythrennog iawn ac yn ysgrifennu a lot fawr ynde. Felly mae'n bwysig iawn. O ran nabod y cymeriadau mae'n well, Howell Harris yn sicr oedd yr arweinydd pwysicau yn bod ni'n mynd i ganolbwyntio ar Pantycelyn achos llenyddiaeth sy'n den sylw yn benna. Ond mae'n rhaid trafod Howell Harris, oedd yn ddyn bwysig ofnadwy. Mi oedd gafodd ei droedigaeth yn 1735 pan oedd nhw 11 oed, fel ddweud i. O ran llythrennedd, mi oedd o'n sgwennu drwy'r amser. Mae wedi gadael rhywbeth yn agos a 300 o ddyddiaduron i ni. Rhyw 290 rhywbeth de. Felly, dyn ni'n gwybod lot o fawr am y dyn yma de. Oedd o ddiddorol, oedd o eisiau mynd yn offeryn yr eglwys yn sgil i droedigaeth, ynda. Unwaith eto, oedd ddim eisiau torri'n i ffwr o eglwys Loegr, oedd eisiau mynd yn offeriad Anglicanaidd yn eglwys Loegr, ond gafodd ei wrthod, de. Ond eto, beth sy'n ddiddorol, nath o'n pechu yn mynd, stwffio chi, dwi'n mynd o'ma, nath o aros yn eglwys o'r ffyddlon gydlu oes ynde, i fod wedi wrthod bod urddau eglwysig wedi i gwrthod iddo fo. Felly mae'n bwysig iawn. Ond dwi'n gwybod lot am hynny oherwydd i ddyddiaduron. Gyda llaw, mae lwyth o lythyrau personol wedi goroesi gyda fo yn y gystadleuaeth ddyddiadur. Felly, dyn ni'n gwybod lot fawr amdano fo. Felly, mi oedd o... Dwi'n meddwl oedd gyda fo dipyn o ego o Harris da. Oedd o'n cyfeirio ato fo ei hun fel tad y gwaith. Felly oedd amlwg yn weld ei hun fel tad y mudiad fel yr arweinydd. Ynda? Ac mi oedd o yn marnu, hefyd hyn yn pechu rhai pobl fel pe bai yn mwynhau i awdurdod a'i ddylanwad ac yn y blaen. Mi oedd eglwyswyr yn ei drafod wrth drafod y baledwyr a'r antilwtwyr nes ymlaen. Oedd yn cysau Methodistaidd yn cyhyddo Howell Harris o hel merched wrth fynd o gwmpas bregethu. Dwi'n gwybod os oes unrhyw sail i hynna. Ond yn sicr oedd o'n ddyn charismataidd iawn ac yn mwynhau ddylanwad. Jerry, gallwn ni just stopio fyna, achos mae'r 4 unigolyn ti rwan wedi enw i gyd yn ddynion, a mae'n elfen paternalistaidd iawn ynglyn â agwedd Howell Harris yn barod. So, lle oedd merched yn hyn i gyd o ran... o ran... Neu da ni'n dod nôl at yna, falle? Nawn ni, mi oedd merched yn sicr yn ymuno'r Methodistaidd, ymuno'r seiadau lleol, na ni drafod hyn yn munud i. Ond nes ymlaen, bydd rhaid ni ddisgwyl rhyw 70 mlynedd ella, bell dros hanner canrif i gyrraedd Ann Griffiths gymunydd arall. Na ni drafod ydy eto, yn sicr bwysig iawn. A mae oedd merched yn ymuno yn sicr ac yn sicr yn apeliad ferched fel at dynion, ond dynion yn reoli fel pob agwedd gyhoeddus ar Gymdeithas Cymru yn y cyfnod be bynnag. Felly mae'n bwysig iawn. Beth arall eisiau dweud efo Howell Harris? Mi oedd o... Dyn ni'n meddwl amdano fo fel bardd a llenor, ond mi oedd o'n sgwennu llwyth fel yn eisiau o'n dyddiad. Ond mi oedd o hefyd y fardd, mi gyfansodd emuna. Dyn ni'n meddwl am Pantycelyn fel ymynydd mawr cynta y Methodistiaid yng Nghymru, ond mi gyhoeddwyd rhai emuna gan Howell Harris yn 1740, eitha cynnar, dyna'r Gerrig Filltir mewn ffordd, llyfr sy'n dwi'n teitl Diddychymyg hymnau o waith am ryw awdur. Mae'n emuna gyda fo, a wedyn hefyd, sgwennodd lyfr ymarferol hynod bwysig, gafodd ei gyhoeddi 1742, sail dibenion a rheola'r societies. A dyna oedd y Methodistaidd yn Lloegr, y rai cynnar yn edrych yn galw, sydd oedd nhw'n trefnu hynny mewn societies, cymdeithasau bach, cymunedau bychan yn cael ei ffurfio'n lleol, ac mi ddorol mae gair Saesneg sy'n yna. Felly, fo sgwennodd lawr lyfr mewn ffordd canllawia ar gyfer y Methodistaidd yng Nghymru. Felly, cymeriad pwysig iawn. Na i ddim oed ynghylch Daniel Rowlands, dyn ni'n gwybod cymaint amdano fo. Mi oedd o'n teithio ac yn pregethu. Mae yna lawr y gamoliaeth i'w ddillia o bregethu yn dyna fo.
Ond wrth gwrs, na ni oedi ynghylch Williams Pantycelyn yn sylweddol bydd rhaid neillio penodau eraill i drafod o. Ie. Ond o ran Pantycelyn de, mae'n ar ran ei waith, a dim yn un ddod at y llenyddiaeth mewn ffordd, mae'n ddiddorol ofnadwy de, achos mae hyn yn wir am lenyddiaeth yn gyffredinol fy marn i o ran y math o theori lenyddol dwi'n hoffi defnyddio, ond mae'n enwedig yn wir, mae'n amlwg o wir fyna, sef mae'n amhosib dadgysylltu y testunau llenyddol a'r cyd-destun hanesyddol maen nhw'n perthyn iddo fo. Ond yn achos ymyna Pantycelyn yn ywedig ar ymyna Methodistaidd eraill, mae'r testunau llenyddol hynny yn deillio mewn ffordd mor hanfodol o'r cyd-destun penodol hwnnw, dechrau Diwygiad Methodistaidd, ond eto hefyd mi oedden nhw'n helpu i greu, i ffurfio'r cyd-destun hwnnw yn ysbrydoli, felly'n gael rhyw berthynas symbiotic agos rhwng yr emuna a'r llenyddiaeth Methodistaidd a'r hyn oedden nhw'n perthyn iddyn nhw. Mae hynny'n ddiddorol iawn, mae'n dangos grym llenyddiaeth mewn ffordd i helpu greu byd newydd mewn rhai ffwrdd hefyd i romanti ynddo. Felly mae'n bwysig iawn. Wedyn, beth arall i ddweud, dyn ni sôn am Griffith Jones. O ran y trefniadau, ond dyn ni wedi canolbwyntio ar yr arweinwyr, a mi oedden nhw'n arweinwyr charismataidd pwysig, Daniel Rowlands, Howell Harris, Pantycelyn yn ei dro ac yn y blaen, Griffith Jones gyda'i ysgolion. Ond eto mae'n bwysig trafod y gweithdrefna, rhwydweithiau grassroots mewn ffordd, y system yma, achos dim ar cyd-destun mwyn deall llenyddiaeth Gymraeg y Methodistiaid cynnar yn wedig yna Pantycelyn, mae'n bwysig deall y seiliau ymarferol, y rhwydweithiau cymdeithasol, y gweithdrefna crefyddol, y cyfan creu cynulleidfa, cymuned o dderbynwyr llenyddiaeth, cymuned o ddarllenwyr a cymuned o gantorion ar gyfer y gwaith yma. Felly, y gen i y seiat, yn sôn am y societies, y cymunedau lleol, y seiat yn gyfarfod bob wisnos oedd hynny'n parhau, a mae'n siŵr yn oes di, mae'n siŵr pobl yn mynd i'r seiat, so oedd nhw'n dal i fynd i'r seiat ym hen mynydd. Ti'n be, dwi'n meddwl, does gennau ddim cof o seiat, dwi'n ymwybodol ar term. Dwi'n yn siŵr faint o fynd oedd ar y seiat erbyn i fi fod yn hogyn yn mynd i capal yn Nghefn Gwlad Sir Fôn erbyn y pwynt yna. Dwi'n meddwl, ti'n clywed yn beth fel seiat, Band of Hope, rhyw fath o bethau ti'n cysylltu hefo anghyffurfiaeth, ond dwi'n yn siŵr faint o hynny yn parhau yn hyfyw erbyn mod i'n hogyn, ti'n mo? Wel, mi newidiodd ystyr y gair, fel y gair fel ti'n gyfarwydd heddiw mae seiat yn gli, yw ystod lawr y sgwrsio, ffrindiau'n sgwrsio yn y dafarn neu rhywbeth seiat. Sy'n ni'n pechu'n ofnadwy, dyn ni. Ond, seiat maes o law erbyn dechrau'r 19th ganrif, mi oedd y seiat yn rhywbeth oedd yn digwydd oddi fewn yr capal, Tu hwnt i'r cyfarfodydd pregethu ar y stil ac yn y blaen, digwydd nos fechan yn byrchu. Ond y rydd o seiat oedd y drefn, y gymuned, y system yn lleol i'r Methodistiaid mewn ardal benodol leol ddod ynghyd ynddo. Wedyn, dechrau cynnal y sasiwn yn ffordd o gael seiadau lleol ynghyd mewn un cyfarfod mawr. Dyna y cyd-destun, mae bwysig cofio hynna i ddall hyn. Ar ran hyn, dwi'n yn hyn o beth, dwi'n gwybod dwi'n dilyn gwaith hanesydd Geraint Jenkins, y diweddar Geraint Jenkins, dyn ni wedi golli fel yn diweddar mawr iawn. Ac yn ôl ei waith gafodd y seiat gyntaf yng Nghymru i gynnal gan y Methodistiaid yng Nghymru mewn ffermdy yn y Wernos ymhlwy Llandyfallan, Sir Frycheiniog, yn y flwyddyn 1736. Gwta blwyddyn ar ôl i Howell Harris gael ei drodegaeth. A wedyn 1742 codwyd yr adeilad cyntaf gan y Methodistiaid. Fes yn spel cynnyn nhw'n cael eu capelu ledled Cymru, ond ddim yn nhw'n codi adeilad pwrpasol. Mi oedd rhai o'r ymneilltuwyr eraill, yr anabynwyr ac ati wedi bod yn codi addodau yng Nghymru. Ond oedd yn anghyfreithon hyd at 1689, oedd yn anghyfreithon, y Toleration Act yn 1689 wneud o'n bosib. Cyn hynny, oedd yn anghyfreithon i ymneilltuwyr ddod ynghyd ac addoli. Ond dyn ni'n gweld rhai capelu eraill yn codi. A hefyd yn y flwyddyn honno, 1740, y cynhalwyd y sasiwn gyntaf yng Nghymru, mae'n debyg yn ôl Geraint Jenkins. Dyna'r ran y twf, erbyn canol yma, mae'n tyfu'n gyflym, erbyn canol y ganrif, 1750, mi oedd na dros 70 o seiadau
rhan fwy yn ne canolbarth Cymru, bach yn arafach yn cydio yn y gogledd ynddo. Ond oedd wedi'n gweld twf y peth de, o ran hynny yn fras iawn iawn. Mae, felly, i gloi y benod yma, na ni ganolbwyntio ar ymuno Williams Pantycelyn, mae'n siŵr yn y benod nesaf de. Ond mae bwysig nod un peth wrth ni drafod dechrau Diwygiad Methodistaidd yng Nghymru fel carreg filltir bwysig, fel dechrau Pennod Newydd, wrth gwrs yn hanes Cymru, wrth gwrs yn hanes crefydd Cymru, ond o ran hanes llenyddiaeth Gymraeg, yr hyn sy'n dan sŵn o podlediad felly. Felly, mae'n y duedd i ganmol ac i drafod yr hyn a enillwyr oherwydd hyn, bod ni wedi cael yr holl ymuno gwych gan Williams Pantycelyn a gan Griffith oherwydd Diwygiad. Ond mae bwysig cofio bod pethau wedi i colli hefyd, bod hen arferion gwerin, hen fatha o lenyddiaeth Gymraeg wedi diflannu hefyd oherwydd y Diwygiad Methodistaidd, wrth iddyn nhw magu grym a dylanwadu fwyfwyr o werin a dechrau newid cymdeithas. Gwell yn ei barn nhw, ond gwaith y mae'r rhai sydd yn gweld eisiau'r math yno o hen draddodiadau hefyd. Felly mae'n bwysig cofio bod ni'n sôn am enillion a cholledion wrth i ni sôn am lwyddiant y Diwygiad Methodistaidd yng Nghymru. Reit, o gred, Jerry. Wel, mae hwnna'n flas yn ni ar yr hyn sydd i ddod yn nechrau'r gyfres. Wel, dwi'n siŵr, ti'n gwybod lle da ni'n mynd i fynd yn y gyfres? Mae'n ti eisiau cadw hynna'n gyfrinach. Wel, mae'n amlwg bod rhaid ni drafod Williams Pantycelyn yn fanol tro nesaf, ynddo? Mae'n gwrthod dweud lle da ni'n mynd yn gyfres 3. Reit, felly, gyda hynna, diolch ti, Jerry. Edrych ymlaen at ddysgu llawer iawn mwy am hen oll. Felly, diolch i chdi. Diolch i Richard Martin, sydd yn recordio hyn i gyd ac yn gwneud o i gyd yn bosibl. Cofiwch fod Yr Hen Iaith ar gael ar y ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gyntaf bob tro ar am. A gyda hynny, a'i mond annog chi i ymuno fo ni ar weddill y daith drwy gyfres 3. A hwyl am y tro. Hwyl fawr.